Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa tammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil anbiya wal mursalin wal awliya'i was sahabati wat tabi'in wal ulama'il 'amilin والأصوليين والمحققين والمفسرين والمحدثين والمتصوفين وخصوصا مؤلف كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي قدس الله روحه ونور ضريحه ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. الفاتحة. Niki ngelanjutaken pertemuan sebelumnya tentang al-qismul awal ilmul mukasyafah. Bagian yang pertama nggih menika ilmu mukasyafah. Flashback saderenge ilmu thariqatul akhirah niku wonten dua nggih, wonten kalih. Satu ilmu mukasyafah, yang kedua ilmu muamalah. Nah, ilmu mukasyafah niki yang pertama. Nah, kita mulai saking ibarat ingkang didhawuhaken dening para ulama, wakila man kana muhibban lid-dunya. Dan diucapkan ada beberapa ulama yang dawuh bahwa siapa yang muhibban lid dunya, sapa wong sing remen kalian dunya, au musirran ala hawan, utawa nuruti kali hawa nafsune, lam yatahaqqaq bihi, ya jangan harap dia bisa meraih ilmu mukasyafah niku. Waqad yatahaqqaq bisa ulum, boleh jadi dia masih bisa meraih ilmu yang lain. Tapi kalau ilmu yang satu ini sepertinya kok sulit, lam yatahaqqaq. Bagi orang yang muhibban lid dunya au musirran ala hawahu. Karena itu Imam Al-Ghazali mengatakan pula bahwa wa aqallu uqubati man yunkiruhu alla yaduq minhu syai'an. Dalam satu teks yang lain, alla yurzaqa. Barang siapa yang mengingkari ilmu mukasyafah ini, ya la yurzaqha minhu syai'an, maka dia tidak akan diberikan ilmu mukasyafah itu, tidak dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yunshidu ala qawlihi, nuli nuturaken bait syair ala qawlihi, ngatasé dawune penyair. Warda liman ghaba anka ghaibatahu fadzaka dzanbun iqabuhu fihi. Warda mongko becik ridho sapa sira liman kaduwe wong ghaba kang ora ana sapa siman angka saking sira. Apane ghaibatahu, ghaibahe ora anane wong. Fadzaka mongko utawi mengkono-mengkono kang katutur. Sing dimaksud katutur teng seniki niku adalah tiang-tiang sing ngingkari ilmu mukasyafah niku. Niku sejatine dzanbun, ya dosa. Iqabuhu utawi siksane dzanbun iku fihi ing dalem man. Wa huwa ilmu siddiqin. Wa huwa utawi ilmu mukasyafah iku ilmu siddiqina, ilmune para siddiqin. Wal muqarrabin, lan ilmune para muqarrabin. Ani negesaken sapa ingsun ilmal mukasyafati, tegese imam ilmu mukasyafah. Fahuwa ibaratun an nurin, fahuwa mongko utawi ilmu mukasyafah iku ibaratun ibarat an nurin saking cahaya, yadharu kang bakal pertelo apa nur fil qalbi dalem atine wong.
Inda tathhirihi nalikane nyucikaken sapa si wong ing ati, wa tazkiyatihi lan berseni sapa wong ing atine. Nyucikaken lan bersihkaken saking napa min sifatil mazmumati, saking pira-pira sifat al mazmumati kang tercela, kang ala. Wayan kasyifulan dadi kebuka min zalikan nuri, saking mengkono-mengkono cahaya niku apa umurun pira-pira perkara kasiratun kang akeh. Kana kang ana sapa sing yasma ngrungu sapa siman min qablu, saking sadurunge ngrungu napa asma'aha ing pira-pira jenenge umur katsira. Fayatawahhamu mongko bisa memahami sapa si wong laha maring umur katsira wau ma'aniya ing pira-pira makna mujmalatan hale global, hale mujmal ghairu muttadihatin, ora pertelo, ora jelas. Fatattadihu mongko dadi pertelo apa se umur niku idzaka, sebab mengkono-mengkono pemahaman hatta tuhsalu hingga den perkoleh apa si al ma'rifatu, ma'rifat tegese pengetahuan, al haqiqatu kang hakiki bidzatillahi subhanahu wa ta'ala, kelawan zatipun Allah subhanahu wa ta'ala, wa bisifatihi lan kelawan pinten-pinten sifate Allah al baqiyati kang kekal, at-tammati kang sempurna, wa bi af'alihi lan kelawan pira-pira af'ale Allah, wa bi hikamihi ing dalem lan pira-pira hikmahne Gusti Allah fi khalqid dunya ing dalem nyiptakaken dunia niki wal akhirati lan akhirat, wa wajhi tarbiyatihi lan arah pendidikane Gusti Allah lil akhirati maring akhirat ala dunia yang atase dunya. Mungkin kita coba ada definisi, kita pahami sedikit tentang ilmu mukasyafah. Yang perlu digarisbawahi tentang definisi ilmu mukasyafah. Kata Al-Ghazali kan, ilmu mukasyafati fahuwa ibaratun an nurin yazharu fil qalbi inda tathhirihi wa tazkiyatihi. Bahwa ilmu mukasyafah itu adalah satu ungkapan tentang cahaya, gambaran tentang cahaya, yazharu fil qalbi, yang bisa tampak. Dimana cahaya itu bisa tampak inda tathhirihi wa tazkiyatihi, ketika hati itu ditathhir dan ditazkiyah, disucikan dan dibersihkan min sifatil mazmumati, saking sifat-sifat kan tercela. Jadi ini frase awal, mutaghayyir yang awal. Jadi pengertian pokok yang pertama dari mukasyafah. Setelah ada tathhir dan tazkiyah sehingga muncul dari sifat mazmumah, muncullah apa yang disebut dengan yang kasifu min dzalikan nur umurun katsiratun. Setelah di tazkiyah dan di tathhir, maka muncul umur, perkara-perkara yang begitu banyak. Kana yasma'u min qablu asma'aha, di mana itu sebenarnya sudah diketahui sebelumnya oleh setiap individu. Fayatawahamu laha ma'na mujmalah ghair muttadihah, tapi itu masih dalam pada fase waham. Waham itu belum pemahaman yang matang. Al-wahm, fayatawahamu, bisa dipahami tapi pemahaman yang boten sempurna, itu al-wahm. Ada kecenderungan masih kekaburan.
Sehingga di sini disebutkan mujmalah, masih global, pandangan itu masih ghair muttadihah, yang jelas. Artinya itu sebenarnya tentang alam ilahiyah, jadi alamul malakut, tentang alamul malaikah, tentang sesuatu yang mungkin hari ini kita sebut sebagai sesuatu yang gaib, futuhus samawati wal ard, bagaimana di atas sana itu ada alam yang bisa saja dibongkar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu. Yang kedua, ada hal-hal yang setiap hari ada dalam diri kita, tetapi kita masih buram menilainya, masih buram memandangnya. Sebagai contoh, antara kesabaran dan ghadab itu sebenarnya jelas, tetapi selama ini menjadi buram oleh kita. Kenapa? Karena tidak ada tathir wa tazkiyah, sehingga sabar dan ghadab itu menjadi gumuk, menjadi buram. Ya, artinya ini, lek wae ngamuk ya ngamuk saenake, lek wae sabar ya sabar. Tidak ada satu komitmen untuk tathir wa tazkiyah. Tapi kalau ada komitmen tathir wa tazkiyah, arikalane sabar dipertahankan, kesabaran itu bahkan ditingkatkan, arikalane ghadab ditahan. Asma-asma seperti itu sebenarnya sudah sering kita dengar, seperti al-asma ma yata'allaqu bil barzakh, bi raudhatil jinan, ya, bi khufratin niran, saat kita berdoa itu kan jelas, tapi menjadi remang karena apa? Karena tidak ada tathir dan tazkiyah. Sehingga harusnya orang itu setiap hari dinasihati oleh masa depan kematiannya sendiri, tapi itu menjadi buram. Karena ketika buram muncullah perilaku yang non kontrol. Kalau perilaku terkontrol itu biasanya salah satunya diantaranya adalah dia mengerti masa depan hakikinya, yaitu akhirat. Nah, kalau sudah ada semacam itu, ada tazkiyah, ada tathir, terutama dari min sifatin mazmumah, sifat-sifat yang tercela, maka ya yazharu, maka akan tampak. Maka di sini Imam Ghazali menggambarkan bahwa ilmu mukasyafah itu ya ibaratun an nurin yazharu fil qalbi. Jadi satu ungkapan, satu gambaran tentang sebuah cahaya yang ada dalam hati manusia, yang itu bisa yazharu, bisa bersinar, bisa tampak. Nah, tampaknya ini ketika apa? Ketika ditathir, ketika ditazkiyah. Kenapa? Karena manusia itu memang bawaannya nggak ada, sifat ghadab itu nggak ada, sifat bakhil itu ya ono, sifat al-ghibta wal hasad iku ya ono bawaan. Al-ghibtatu wal hasadu, yang liyane duwe ngene kepingin ya bisa, iku ghibta, gitu. Atau liyane punya kesuksesan, lalu seseorang ingin meraih kesuksesan yang sama yang pernah diraih oleh temannya itu, dan dia ingin temannya tidak dapat kesuksesan, hanya dirinya yang sukses, itu sudah mengarah pada sifat hasad. Dan sifatun mazmumatun yang lainnya yang banyak sekali. Kalau itu ditathir, kalau itu ditazkiyah, maka akan yazharu, muncullah yattadihu, muncul jelas. Tapi lain boten ditathir nggih buram. Atau ngeten, yo kadang nathir, kadang nggih boten. Kadang nazkiyah, yo kadang mudun. Itu akan menjadi mujmalah. Tapi kalau tathir dan tazkiyah itu dikomitmeni, maka akan muncul sinar, itu akan semakin jelas, semakin jelas, semakin jelas.
Maka di sini kan untuk meraih makom itu kan harus ada kesengajaan, harus ada komitmen. Kalau panjenengan iki lek dikongkon misalnya nglakoni amalia yang berkaitan dengan zahiriyah, insya Allah bisa. Dengan hati yang tidak ikhlas pun bisa orang beramal itu. Gitu. Bisa. Dengan hati yang sangat terpaksa ya iso. Kalau panjenengan itu kadang-kadang lek ngaji pas waya ati enak iku semua mangan. Durung waya bel ya wis teko. Ben waya atine rada loroh niku ya Allah. Yo iku. Ya budal tapi rada terpaksa ngono. Iku ngamal tapi atine rada terpaksa. Iso tapi iso. Tapi lek ati untuk mukasyafah ndak bisa. Untuk memunculkan apa namanya? Yazharul nur fil qalbil insan iki mboten saged lek kapan kena penyakit kados ngoten. Maka muncul apa? Sifat mahmudah namanya ikhlas itu harus benar-benar dirawat. Lagi bedanya dengan amalul zahir dengan amalul batin niku nggih ngoten niku. Dzalikan nur umurun katsiratun. Cahaya itu seakan-akan di dalamnya ada berbagai macam persoalan, ada berbagai macam dimensi, ada berbagai macam urusan dan sebagainya di dalam cahaya tadi. Saya ibaratkan ada nurus sabri, nurul hilmi, nurul rahmati, nur zuhdi, nurul muraqabati, macam-macam nur itu. Cahaya kesabaran, cahaya cinta kasih, cahaya muraqabah, cahaya zuhud dan seterusnya. Umurun katsiratun niku kata. Kita kan selama ini yasma'u min qablu asma'ha. Tahu krungu zuhud rek? Nggak tahu dah ya. Zuhud ngerti ya. As-sabru yo ngerti. Gitu. Al-qanaatu yo nasma'u krungu awake dhewe niku. Tapi krungune niki ya tawahamu secara mujmalatan atau jantenan ngrungu memang dilakoni sehingga memunculkan cahaya atau hanya sekedar ngrungu. Nek sekedar ngrungu niku akan melahirkan apa yang disebut dengan keburaman itu. Tidak jeli. Maka ilmu mukasyafah itu sejatinya adalah ada di dua kata kunci tadi itu, tathhirul qalbi wa tazkiyatuhu min sifatil mazmumah hatta yazhara dzalikan nur. Sampai pada titik tertentu cahaya itu tampak. Cahaya yang dimaksud itu adalah cahaya hati manusia. Saat kita misalnya menjaga sifat yang disebut dengan qanaah, sifatun mahmudatun, maka akan cahaya itu jika semakin hari semakin membesar, maka apapun kelihatannya, dampak positifnya, apapun yang terjadi dalam kehidupan pulau panjenengan itu, kita akan wardo bima qasamallah, kita ridho mbek apa sing didumi Gusti Allah. Maka yang keluar dari lidahnya apa? Ya alhamdulillah terus. Itu nikmatnya luar biasa. Cahaya itu metu. Cahaya itu nurul qanaati. Cahaya qanaah. Di luar kebalikan qanaah itu apa? Serakah. At-tama'u. Tama' itu adalah min sifatil mazmumah. Itu akan semakin memburamkan sifat mahmudah tadi itu. Semakin orang berkeinginan dan menggebu-gebu untuk meraih keinginannya tadi itu, apakah saat keinginan itu tercapai kemudian berhenti keinginannya? Oh tidak, ternyata ada keinginan yang kedua, ada keinginan yang ketiga. Saat keinginan ketiga ini sudah diraih, muncul keinginan yang keempat. Saat keinginan empat yang terus itu manusia sampai kapan? Sampai mati. Maka orang yang menjaga hatinya dari sifat qanaah, dia akan selalu ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah kepadanya. Maka itu kalau dipupuk setiap hari, yang muncul cahaya itu. Cahaya itu muncul sampai pada titik tertentu, kuwi di duit gak di duit iku gak ada bedane atine.
Nek cahaya qanaah itu, cahaya ridho itu muncul. Duit gak duit itu gak pengaruh ning atine. Nyekel duit gak pengaruh atine. ATM isi akeh utawa sithik utawa gano isine pun ya juga gak pengaruh nang atine. Kenapa? Karena ta'alluq hatinya meng dumateng Gusti Allah, bukan kepada benda. Itu pada titik tertentu itu lek wis iso ngrasakno cahaya itu, Masya Allah, nikmatnya luar biasa. Jadi kita itu hidup seakan-akan berdua saja dengan Allah. Tapi kalau itu tidak bisa diraih, kalau sudah angka menipis di dompet, kalau sudah ATM mengurang, itu gelisah Pak Mudin. Sangat, bukan gelisah, sangat. Yang digelisahkan apa? Takut besok saya makan apa, ya tak? Takut besok saya beli buat ini apa yang saya pakai itu. Nah, coba itu nanti latihan. Ya latihan. Sebenarnya kan jenengan kona agak gak mengaruhi sampai tutup ada Gusti Allah. Gelisah gak gelisah sampai apa yang ada pun juga gak mempengaruhi sampai kudrote Gusti. Kui gelisah. Gusti Allah ngrasakno kuwi dikeki. Gelisah kowe 70 dino lek misalnya Gusti Allah ngersani ngekei ora ngekei. Artinya apa? Kegelisahan manusia itu gak berpengaruh dengan qudratullahi ta'ala. Lek ancene qudratullahi ta'ala yang dalam bentuk rezeki itu ditentukan oleh gelisahnya manusia, niscaya orang yang paling gelisah paling banyak rezekinya. Orang yang paling memikirkan uang itu yang paling banyak rezeki. Nyatanya ya enggak. Kue susah gak susah ya gak mengaruhi mbak rezekimu saking Gusti Allah. Mengingi masalah ibadahmu ning Gusti Allah. Masalah komitmen kita kepada Allah. Kue qanaah gak qanaah niku nggih tidak berpengaruh kali kekuasaannya Gusti Allah. Kenapa? Qanaah itu ibadah, nak. As-sabru iku ibadah, ar-ridho niku ibadah. Itu demikian juga halu'a nelongso orang nerimo kali pendume Gusti Allah itu maksiat. Ini persoalan antara ibadah dan maksiat menungso kali Gusti Allah. Nah, oleh sebab itu ya namanya ibadah, cara arek cilik ya kudu dilatih dhisik. Biyen awake dhewe umur 7 tahun meng pokoke sembahyang, kan ngoten iki. Nah, lalu belajar pelan-pelan untuk mesempurnakan sholat. Nah, bahwa di dalam hati kita pun juga ada ibadah. Ada tazkiyah, ada tathhir qalb min ad-danas, min al-akhlaq al-mazmumah, min sifatir radi'atil mazmumati. Itu ibadah. Bahwa qanaah itu ya ibadah, bahwa ar-ridho itu ya ibadah. Kue dikei Gusti Allah hari ini sakmene misalnya, terus kue alhamdulillah, itu ibadah. Jangan dikira ibadah itu hanya tertuju kepada lisan ini yang mengeluarkan lafaz-lafaz Arab saja. Ya, jangan dikira ibadah itu ketika lisan ini membaca kalimat-kalimat thayyibat saja, walaupun itu memang ia juga ibadah zahir. Tapi ada ibadah yang itu tidak tampak, tidak terdengar oleh telinga, tidak tampak oleh mata. Apa itu? Ibadahnya hati ini menungso. Seperti apa? Al-qana'atu war-ridho was-sadru wal-ikhlasu wa ghairi dzalika min a'malil batinah. Nah niki nanti akan dibongkar dengan apa? Ilmu apa namanya? Ilmu mukasyafah. Jadi ilmu mukasyafah jangan diterjemahkan secara ngeri, ngoten nggih. Ngilmu sajane ya ngilmu sing ngrayai atine manungsa dhewe niku ilmu mukasyafah. Nah niku lek wis kapano fatattadihu idzaka hatta tuhsalu al-ma'rifatul haqiqiyatu bidzatillah subhanahu wa ta'ala wa bisifatihi al-baqiyat at-tammat. Jadi lah itu kapan dipupuk terus ya. Fatattadihu
Dipopo aja terus, belajar saja terus untuk menjadi orang yang ridho, menjadi orang yang ikhlas, belajar saja terus. Lambat laun tuhsalu al-ma'rifah al-hakikiyah. Lambat laun makrifat yang hakiki itu akan diraih. Makrifat hakiki baik dalam artian mengetahui tentang zatullah, bahasa Imam Ghazali, mengetahui tentang sifatihi al-baqiyati at-tammah. Kuwi bakal ngerti lek biyen iki awak dhewe waktu ning kelas sanawi ya utawa ibtidai rek dikopol ngapalna wujud kita bakok mukhalafatul lil khawa disiqiyamuhu binaf si yang sifat wajib 20 sifat muharram 10 barang iku sifat-sifat asma-asmae ono 99 baru kemudian biyen iku ning jeneng-jeneng mawon mulai belajar saiki bi sifatihi al-baqiyat at-tamma wa bi af'alihi. Kuwi bakal belajar bahwa wujudun misalnya, bahwa Allah itu wujud. Piye kowe nerapno wujud iki dalam kehidupan itu? Sederhananya adalah an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaruka. Lek kowe nerapno wujudun bahwa Allah itu ada, ya kowe pasti dalam kehidupan ini napa nggih merasa dilihat terus dening Gusti Allah karena apa Allah selalu ada. Allah tidak layanamu, tidak tidur, tidak ghalabah, itu Allah selalu memantau kalau panjenengan. Maka kata wujud itu kalau diinternalisasikan dengan hati maka muncul apa yang disebut dengan al-ihsan itu. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi hati ini selalu merasa dipantau terus oleh Allah karena apa? Allah wujud. Wujud kitab baqa mukhalafatul kidam yang terdahulu. Engko dibahas iki. Kowe lek ngerti ilmu kidam, kowe berarti aku iki gak kidam. Sing kidam ning Gusti Allah. Sing maha dulu itu Gusti Allah, tidak ada batas dulunya. Lek kula panjenengan dulu ini ana kebatasane. Dilihat dari apa? Tanggal lahirnya ketok. Iya ta? Uang itu kan tanggal lahir sekian, bulan sekian, jam sekian, menit sekian, mati ini jam sekian. Itu berarti kidamnya kewaca nang mboten? Kebaca. Sampeyan aja maca kidame Gusti Allah. Kadoen. Ndelok kidame langit ayo gak ero. Ya, ndelok kidame bumi yo gak ngerti awak dhewe kapan bumi iki diciptakno. Diteliti sampai ya apa sampai saya ketemu no mboten. Lek diteliti bahwa bumi iki kidam yo ndak iso. Padahal bumi bukan kidam, ini khawatis. Gitu, anyar teko. Ndelok neliti awale bumi gak iso menungso apa maning neliti kidame Gusti Allah yang jas gak iso. Lah wis gak iso muncul apa? Yang kuwi fana. Nek wis fana, kuwi kepingin nyedhek ambek sing maha kidam. Maha kidam, maha abadi. Nah, muncul itu. Saya juga ingin abadi hidup saya, abadi dalam sa'adah. Lah itu kalau dipupuk terus yattadihu ma'rifah hakikiyah akan muncul semakin jelas awalnya cara apa rek cara empuk ngono ya tengil ya awalnya ku nggih tambah suwe tambah nyedek tambah jelas cahaya itu. Nah ketika meraih kejelasan cahaya itulah itu yang tuhsalu al-ma'rifatul haqiqiyah itu bi af'alihi wa bi sifatihi at-tammati wa bi hikamihi fi khalqid dunya wal akhirah. Dan ini yang diwastani apa? Ilmu mukasyafa. Jadi ilmu mukasyafa ini nanti objeknya napa niku? Objeknya adalah mempelajari bagaimana antum tutahhiruna wa tuzakkuna anfusakum. Ilmu mukasyafa itu ilmu yang mengkaji bagaimana kita bisa mentadhir hati ini,
ya, mentazki ya hati ini dari radhail, muhlikat. Nah, di samping mentadhir itu juga ingin meraih tuhsalu. Setelah mentadhir ingin meraih sesuatu. Apa yang ingin diraih? Berarti itu yang ingin diraih ini diantara adalah objeknya juga. Apa itu? Bisifatihi al-baqiyat, mengkaji, mempelajari bisifatihi al-baqiyat at-tammat wa bi af'alihi wa bi hakamihi fi khalqid dunya wal akhirah. Nah ini membahas tentang hikmah penciptaan langit dan bumi. Penciptaan apa? Penciptaan khalqid dunya wal akhirah, penciptaan dunia dan akhirat. Hikmah, mengkaji hikmahnya itu bagian dari mukasyafatul qulub. Wa wajhihi, dan sisi tarbiyatihi lil akhirati ala dunya. Ilmu ini juga mengkaji, ilmu mukasyafah ini mencoba untuk menguak tentang apa? Tentang bagaimana Allah mendidik kita supaya menjadikan dunia ini sebagai ladang akhirat. Tarbiyatihi lil akhirati ala dunia. Artinya apa? Menjadikan dunia ini sebagai ladang akhirat, dan itu dididik sama Allah. Idza aradallahu bi 'abdin khairun yufaqihu fiddin. Jika Allah menghendaki seseorang itu menjadi orang baik, maka Allah akan memandaikan dia dalam urusan agamanya. Ditarbiyah ini Gusti Allah sampai ngerti babagan akhirat. Pun wal ma'rifatu bi ma'na nubuwwati bi ma'na nubuwwati wan nabiyyi, lan ngawerwi kelawan maknane kenabian, wan nabiyyi dan kanjeng nabi. Jadi makna kenabian dan makna nabi ngene. Wa ma'nal wahyi, lan maknane wahyu. Wa ma'na syaitani, lan maknane syaitan. Wa makna lafdzil malaikati wasyayatini, lan maknane lafaz malaikat lan makna syayatin. Wa kaifiyatu ma'adati syayatini lil insani, wa kaifiyatu lan tata carane berlindung saking pira-pira setan lil insani kangge menungso. Wa kaifiyatu zuhuril malaki lil anbiya'i, lan carane pertelone atau tampaki para malaikat dumateng para nabi. Wa kaifiyatu wusulil wahyi ilaihim, lan kaya apa tata carane kaifiyane tumekane wahyu dumateng al-anbiya. Wal ma'rifatu bi malakutis samawati wal ardi, lan ngawerwi kelawan malakutis samawati wal ard, kerajaan langit lan bumi yang sifatnya gaib, tidak ada satu pun manusia yang tahu kecuali yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu malakutis samawati wal ardi. Yang kula panjenengan sing semrame malakutis samawati sing ketok motoke mawon. Itu sing ketok mau ana sing ra ketok moto. Niku sing saged nggih tiang-tiang sing dianugerahi Gusti Allah. Wa ma'rifatul qalbi, lan ngenal utawa ngaweruhi hati. Wa kaifiyatu tasadumi junudil malaikati, lan kaifiyae peperangane pira-pira tentarane malaikat, wasyayatina, lan tentarane setan, fihi ing dalam al-qalb. Wa ma'rifatul farqi, lan ngaweruhi bedane baina lammatil malaki ing dalam antarane lamatul malaika, tegese panggonane malaikat utawa omahe malaikat sing ana ngene menungso. Walammatis syaitani, lan lamahe setan, tegese omahe setan sing ana ngene menungso. Wa ma'rifatul akhirati, lan ngawarwi akhirat, wal jannati, lan swarga, wan nari, lan neraka, wa adzabil qabri, lan azab kubur, was sirati, lan sirat mustaqim, wal mizani, lan timbangan, wal hisabi, lan hisab. Wa ma'na qaulihi ta'ala, lan ngawurwi maknane dawuhipun Gusti Allah, rupane dawuh niku napa? Iqra kitabaka
kafa binafsikal yawma 'alaika hasiba. Surat Al-Isra ayat 11. Iqra maca sira menungso kitabaka ing kitab sira tegese rapot catatan amal perbuatan ira. Kafa cukup binafsika kelawan awak dhewe ira al yauma ing dalem saiki 'alaika ing ngatasé sira hasiban wilang-wilangane utawa itungane. Wa makna qoulihi ta'ala lan ngawarwi maknane dawuhipun Gusti Allah ingkang arupi wa innad daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamuna. Wa innad daral akhirata lan setuhune kampung akhirat iku lahiyal hayawanu yektine lahiya utawi kampung akhirat iku al hayawanu sing sejati, hayat sing sejati, kehidupan yang sejatine. Laukanu lamuno ngerti, lamuno ono sapa ira kabeh ku ya'lamuna padha ngaweruhi. Wa makna liqa'illahi azza wa jalla lan maknane kepanggih kalian Gusti Allah azza wa jalla. Wan nazri ila wajhihi al-karimi lan maknane ningali wajahipun Gusti Allah al-karimi kang maha mulya. Wa maknal qurbi lan maknane parek minhu saking Gusti Allah. Wan nuzuli lan tumurun fi jiwarihi ing dalem tetanggenan kali Gusti Allah. Wa maknal husulis sa'adati lan maknane meraih kebahagiaan bi murafaqatil mala'il a'la kelawan kekancenan kalian tiang-tiang sing luhur. Wa muqaranatil malaikati lan ya cedhek muqaranane iki ya parek bersandingan kali para malaikat wan nabiyyin lan para nabi. Wa makna tafawuti darajati ahlil jinnati lan maknane piro-piro perbedaane piro-piro derajati ahli swarga. Hatta yara sehingga bisa ningali sapa sebakduhum sebagiane ahlul jinan al ba'du ing sebagian sing lain. Kama yara kaya oleh ningali sapa wong al kaukaba ad-durriya ing bintang kang bersinar fi jawfis samai ing dalem langit ila ghairi dalika maring sakliyane mengkono-mengkono kang tinutur min tukhsalu al ma'rifatu al haqiqiyatu bidatillah subhanahu wa ta'ala wa bi sifatihi al baqiyat at-tamma ila akhirih. Mimma saking barang ya tulu kang dawa apa tafsiluhu perinciane ma sebab dinasi iku kaduwe menungso fi ma'ani hadhil umuri ing dalem pira-pira maknane iki la pira-pira pertama ba'da tasdiki ing dalem sausit nasdikaken bi usulia kelawan pira-pira pondasine ma'ani makomatun utawi piro-piro makom syata kang kathah. Wa ba'duhum utawi sebagiane menungsa ku yara ningali sapa si ba'duhum ana jami'a dzalika setuhune sakabehane mengkono-mengkono makomat siku amsilatun contoh. Wa annal ladzi lan setuhune wong a'adda kang nyiapaken hu ing alladzi sinten Allah Gusti Allah li ibadihi kaduwe kawulane Gusti Allah salihina kang padha saleh main bareng la ainun ra'at la ain ora ana mripat ra'at kang pernah kang tau ningali apa si ain wala udhun lan ora kuping samiat kang tau ngrungu apa si udhun wala khatar lan ora ana lintasan pikir ala qalbi basyarin dalam atine menungso wa annahu lan setune kelakuan laisa ora ana ma'al khalqi ing dalam sartane makhluk
minal jannati bain saking swarga illa sifati kejawi pira-pira sifat wal asma'i ming pira-pira jeneng mawon. Wa ba'duhum lan tawi sebagiane menungso yaro ningali sapa si ba'dunas anna ba'dhas tulis sebagiane makomat niku iku amsilatun contoh wa ba'du lan sebagiane makomat maning iku yuwafiku nyocoki apa haqaiqu pira-pira hakikate makomat al-mafhumati kang iso dipahami min alfadhiya saking pira-pira lafate makomat. Ya roningai sapa si ba'dum anna ba'dha setune sebagiane makomat iku amsilatun ana contone wa ba'du ta sebagiane sing weneh kuyu wafiku nyocoki apa si ba'duha nyocoki napa haqaiqaha ing pira-pira hakikate makomat al-mafhumati kang bisa dipahami min al-fadhiyah saking pira-pira lafate makomat. Wa kadza semono uga yara ningali sapa ba'duhum sebagian nas anna muntaha ma'rifatillahi azza wa jalla setuhune puncak makrifate kawula dumateng Gusti Allah iku al-i'tirafu ngakoni bil ajzi kelawan lemah apes an ma'rifatihi saking makrifat ngaweruhi Gusti Allah. Proses tadhir tadi, proses tazkiyat tadi itu min sifail madmumah niku bisa memperjelas apa? Meraih makrifat yang hakiki kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai dari itu. Jadi yang jelas ngene dari Imam Ghazali niku. Puncak pengetahuan seorang hamba akan Allahnya adalah pengakuannya bahwa dia tidak tahu terhadap Allahnya ternyata. Puncak dari intelektual muslim adalah wallahu a'lam. Apa kata ini? Puncak intelektual muslim sak dungdenge apa masyayikh pasti kok di terakhir wallahu a'lam bissawab. Puncak al-arifu billah, puncake al-arifu billah itu al-i'tirafu bil ajzi an ma'rifatihi. Itu puncake al-i'tirafu bil ajzi an ma'rifatihi. Al-arifu billah, para waline Gusti Allah, para nabine Gusti Allah, para rasule Gusti Allah. Puncak ilmu tertinggi mereka itu adalah al-ajzu an ma'rifatihi. Ini kelemahan dalam mengetahui Tuhannya. Ternyata tiada berbatas. Laisa kamislihi syai'. Nggak, karena itu kemudian Kanjeng Rasul sak dinten iki maca istighfar mboten kirang kali 70. Aktsar min 70 marratan. Istighfar saben dinten niku luwih teko 70 kali. Dalam riwayat yang lain niku mi'ata marratan. Istighfar ping 1 saben dina. Ya karena al-ajz an ma'rifatihi. Sing saged istighfar Kanjeng Rasul. Padahal ya kalau nggak ada dosa, memang urusannya sudah tidak lagi berbicara dosa. Yang para nabi podoro rasul, tapi urusannya wis gini kiwau kepingin ngaweruhi Gusti Allah. Sementara niki mawon wa ba'duhum yadda'i umuran 'azimatan fil ma'rifati billahi azza wa jalla wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.